Autonomous State alam pen Delhi along chong kachingnang dam. SBI pen loan ke-en atum apor ateng pen kachitu thekthe atum aphan Rin Samadhan pu avarsai kethik pipon. Chennai along kedo Marina Beach henlo India angbong kedingnei asangti mili. Kardom, neli Karbi Birta thanbang, Sami Sonaris Ronghangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Kanchas Dikom, KSA, KARSA, KUA lapen KRA atum Jakhong 24 arni Delhi Jantar Mantar along hemprek alam pen keprekjek kachesong asai padopon. Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan Autonomous State nangpi nangpo pu alam pen Jakhong 24 arni Kanchas Dikom, KSA, KRA, KUYA lapen KARSA atum Delhi along kachesong apong ut budam. Autonomous State kehang kachesong ajaimek along pacheton pen detpi arongsopi along Jambiling athon pen chong kedam lapen jutang abolon angbong armu chejengta padopon. Bharat chari aron alo along kedo Article 244A ateng prapjin pen Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan akimi Autonomous State nangpi nangpo pusi songja atum detpi asorkar aphan kehang pachingkhan bon. Hemprek kehang kachesong amo along MP Biren Singh Engti, Karbi Anglong Autonomous Council a Chairman Horen Sing Bey, CEM Tuliram Ronghang pen chenglok penang an asongja asongjapi atum chetongdun rinti. State Bank of India ahin pen India adangpi along Rin Samadhan mate loan ke-en atum apor ateng pen loan kachevoi thekthe atum an tangka kevoi thuji aphan arni pathik pon tanglo. Lasi SBI Diphu Head Branch a General Manager PK Baglari penta labangso aputhak KAT News Channel apherangke atum aphan nangpachinidun. Jakhong niphai 24 arni SBI Diphu Head Branch a Manager PK Baglari pen kapachini pon ke State Bank of India pen kedamtang There niphai 31, 2017 pen Aru niphai 31, 2017 angbong loan ke-en abangphu abangphi atum aphan Rin Samadhan mate apor ateng pen loan kachitu thekthe atum loan kachituji aphan pathik ponlo. Lasi SBI pen loan sika lakh 20 an atangka ke-en atum aphan tibok het SBI a branch along angton alam kachiniji aphan pachini pon. Anparta 20% pen 50% an concession sitame pathik ponlo puta pachini ponthu. ঋণ সমাধান স্কিমটো বেংকে প্ৰৱৰ্তন কৰিছে, যিবিলাক ব্যক্তি ইমান দিন ধৰক বিল দিব নোৱাৰাকৈ আছে আৰু বিভিন্ন মানসিক জৰ্জৰতাত ভুগি আছে, এইবিলাকৰ পৰা পৰিত্ৰাণ দিবলৈ বেংকে এটা স্কিম উদ্ভাৱন কৰিছে। এই স্কিমটোৰ নামটো হ'ল ঋণ সমাধান। আৰু ষ্টেট বেংকে ধৰক গোটেই ভাৰতবৰ্ষত প্ৰৱৰ্তন হোৱাকৈ এই স্কিমটো প্ৰৱৰ্তন কৰিছে। আৰু এই স্কিমৰ আণ্ডাৰত সুবিধা ল'বলৈ হ'লে যিবিলাক একাউণ্ট আমাৰ ধৰক NPA হৈ আছে আপোনাৰ 31 মাৰ্চ 2017লৈকে, সেইবিলাক সমুদায় বৰুৱাৰে এই সুবিধা অৰ্জন কৰিব পাৰিব। আৰু ইয়াত এটাই সুবিধা বেংকে দিছে যে ধৰক 20ৰ পৰা 50%লৈকে আমি কেছ বুজি ৰেহাই দিয়া হ'ব। গোটেই সৰ্বভাৰতীয় পৰ্যায়ত প্ৰযোজ্য হোৱাকৈ এই স্কিমটো ইণ্ট্ৰডিউচ কৰিছে। ইয়াৰ আৰু পৰা এই অক্টোবৰলৈকে থাকিব। হয়। অক্টোবৰ 2017লৈকে থাকিব। আৰু মই আপোনালোকৰ চেনেলৰ যোগেদি সকলো যিবিলাক ধৰক আপোনাৰ বৰুৱাৰ, ডিফল্টাৰ বৰুৱা, তেখেতসকলক এই সুবিধা ল'বলৈ মই অনুৰোধ জনাইছোঁ। 20 লাখ টকালৈকে এই সুবিধা মানুহে ল'ব পাৰিব। 20 লাখ টকালৈকে যাৰ ধৰক দিবলগীয়া আছে, কেছ বুজি আমি 50%লৈকে আমি ৰেহাই দিয়াৰ মানে এটা ইয়ে আছে, স্কিম আছে ইয়াতে। আৰু আমি কেছ বুজি এইটো ধৰক মানে আমি সমাধান কৰিম। গতিকে সকলোকে আপোনালোকৰ থ্ৰুৱেদি মই সকলোকে ধৰক যিবিলাক দিব পৰা নাই বৰুৱা, তেখেতসকলক মই অনুৰোধ জনাইছোঁ আমাৰ লগত যোগাযোগ কৰাৰ কাৰণে। আমি আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টৰ যিকেইটা শাখা আছে, প্ৰত্যেকটা শাখাতে এই স্কিমটো প্ৰৱৰ্তন কৰা হৈছে। হয়। গতিকে সকলো ঋণীসকলক মই আমাৰ নিৰ্দিষ্ট ব্ৰাঞ্চত গৈ এই যোগাযোগ কৰাৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ। পৰা ধৰক আমি ডিফুতেই দেখিছোঁ, কমচে কম আমাৰ ইয়াৰ হাতত আছে প্ৰায় 400 to 500 বৰুৱাৰে ধৰক যদি সুবিধা লয়, ল'ব পাৰে। 400ৰ পৰা 500 বৰুৱাৰ আছে, মানে, ঋণী আছে, তেখেতসকলে এই সুবিধা ল'ব পাৰিব। তো আমি এতিয়ালৈকে প্ৰায় 10-15টা কৰিছোঁ। আমি আশাবাদী যে খুব সোনকালে আৰু আমি বেছিকৈ ধৰক মানে ঋণী বৰুৱাৰ পৰা ধৰক আমি এটা ধৰক ভাল ৰেছপন্স পাম বুলি আশাবাদী। অকল ষ্টেট বেংকৰ কাৰণে প্ৰযোজ্য, বেলেগ বেংকৰ কাৰণে নহয়। হা, বেলেগ বেংকৰ কাৰণে নহয়, আমি state bank, state bank ফেমিলিয়ে এইটো ধৰক এলিজিবল হ'ব ইয়াত। যিবিলাকৰ ধৰক ঋণ আছে ষ্টেট বেংকত, তেখেতসকলে, অকল তেখেতসকলৰ কাৰণে ধৰক প্ৰযোজ্য। Marina Beach mate Marina Sangtimili, Chennai along kedo isi asangtimili, talo arai asangtimili, India angbong kedingnei a beach mate sangtimili lo. 2004 aningkan tsunami kevang ajok Marina Beach akung kedo atum suri suri abangphu thinanglo. Hem rit lapen khidat nahok nanglo. Nonke aphrang ason talo ari ari along ke hem rit kimlonglelo. Talo akung pen meter 300 anke hem kimlongle. Pangthai dangsi binanglo. Marina Beach along arnivang ta monit kedam kevang chimitme. Marina Beach lake detpi angbong kejui kelang adim pusi amen sumindar along ta chethanglo. Chennai pen Honsirepo Deben Timungsi Marina Beach abirta KAT News Channel along nangpale. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon-ik sinang. Assam Professional Academy. Admission going on in Assam Professional Academy for the session 2017. Civil Engineering and Automobile Engineering, BBA, BCA, MSW, Hardware and Software, BA, MA in Physical Education, BSc, MSc in Environmental Science, BA in NGO Management and LLM. Assam Professional Academy, Bora Service, Guwahati 7. Phone number 9508207595, or you can also contact in 9854236557. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. KAT News Channel ahin pen nanglitum aphan nangvan pilo Attracto the Talent Show. The artist. Karbi traditional attire and its innovation. Jongsi nanglitum labangso a-show along interested pulote ladak screen along kipi a-number along nanglitum humri iknon. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, District Karbi Anglong, Assam. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihina mo aphi puthot birta along vangthulo. Jakhong niphai 18 pen 22 an Sub Junior, Junior lapen Senior All Assam Wushu Championship kachepate along Wushu Association of Karbi Anglong atum pen Karbi Anglong apharman nongme kevan pusi Wushu Association of Karbi Anglong atum pen birta pachinipon. Baksa District Wushu Association atum pen chepatirpi ponsi Barama Higher Secondary School pathu aklam along All Assam Wushu Championship kedamtang Jakhong niphai 18 pen niphai 22 arni an padopon. Labangso kachepatepon along Karbi Anglong pen ta kangvaitang bang 18 atum aphan chetoidun. Lapen bangso kachepate along below 75 kg weight category along Rasen Rongpipi gold, 65 kg weight category along Hongbari Timungpi bronze, 52 kg weight category boys Aprang Ronghang bronze, 72 kg weight category along Rahul Tisso bronze, Alina Limbu bronze lapen banghini atum bronze anong-e kelong atum dolang. Pangrumpet pen bang 8 atum nong-e longdun. Labangso kachepate along Karbi Anglong pen Ghana Terang aphan center referee arpu pekpon pusi birta long. Malaria akeso angbong pen Japanese encephalitis, acute encephalitis syndrome mate tihek pen je-i ta isi kaphere meme akeso lo. Bangso akeso kelong pen prekjam prekjam adim along osomar apran kedam nang aphai sitame do-olo. Japanese encephalitis akeso kelong non amat ke aphai jumhek lang. Diphu Civil Hospital along non amat Japanese encephalitis lapen acute encephalitis syndrome akeso aphai bang 26 a-osomar along pen longponlo. Bangso angbong pen bang throk a-osomar Jakhong niphai throksi arni Manja along kedo amekar Dev Bahadur Thapa asopo Mangal Thapa abang JE akeso pen apran dam nangjuilo pusi Joint Director Doctor Kareng Rongpipi pen pherangke aphan nangpachinidun. Pini abirta abangke lapu-an si kangton-iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.